Ramai orang mengatakan yang saya harus memaafkan diri saya sendiri, tapi saya tidak dapat melakukannya. Apa yang harus saya lakukan? Dan bagaimana saya memperolehi kedamaian hati? Sahabat yang tercinta, kamu sememangnya benar dalam memikir yang kamu tidak dapat mengampuni diri kamu sendiri. Alkitab jelas memberitahu kita bahawa pengampunan hanya datang daripada Tuhan. Dalam Yohanes 1 pasal 1 ayat 9, Yohanes 1 pasal 1 ayat 9, Alkitab mengatakan bahawa jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Ini adalah janji yang menjaminkan kerelaan Tuhan untuk mengampuni sesiapa yang memohon, ikhlas memohon. Apabila kamu mengatakan, saya tidak dapat memaafkan diri saya, kebenaran di sebalik ayat itu adalah kamu sedang berhempas pulas, bergelut untuk menerima pengampunan yang Tuhan tawarkan kepada kamu. Fikirkan ini sejenak. Yesus, Tuhan semesta alam, amat mengasihi kita sehingga Dia sanggup meninggalkan segalanya untuk datang ke muka bumi dan mati untuk menyelamatkan kita daripada rasa bersalah akibat dosa. Yohanes 3 ayat 16 mengingati kita, karena begitu besar kasih mulia Tuhan akan dunia ini sehingga Dia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Yesus mati supaya semua yang memilih untuk percaya kepadanya mendapat pengampunan dan hidup yang kekal. Inilah kedalaman kasih Tuhan dan keagungan pengorbanannya buat kita. Sebuah kisah yang menggambarkan hal ini dengan begitu indah adalah kisah wanita yang tertangkap dalam perzinahan. Ditulis dalam buku Yohanes pasal 8 ayat 3 hingga 11. Para pemimpin agama membawa wanita ini kepada Yesus, menghukum dia direjam sehingga mati, seperti yang tertulis di hukum Taurat Musa. Yesus bukannya mengutuk, sebaliknya Dia berkata, barang siapa di antara kamu tidak berdosa, hendaklah ia yang pertama melemparkan batu kepada perempuan itu. Seorang demi seorang pergi. Akhirnya tinggallah Yesus seorang diri dengan perempuan itu yang tetap di tempatnya. Lalu Yesus bertanya kepadanya, hai perempuan, di manakah mereka? Tidak adakah seorang yang menghukum engkau? Jawabnya, tidak ada Tuan. Lalu kata Yesus, aku pun tidak menghukum engkau. Pergilah dan jangan berbuat dosa lagi mulai dari sekarang. Dalam kisah yang menyayat hati ini, kita melihat hati Kristus. Yesus tidak datang untuk menghukum, tapi untuk menyelamat dan mengangkat kita dari dosa. Alkitab memberitahu kita bahawa Saitanlah dan bukan Yesus yang mengutuk manusia. Wahyu 12 ayat 10 memanggil Saitan pendakwa saudara-saudara kita yang terus-menerus menuduh dan cuba untuk mengheret kita ke dalam keputusasaan. Padahal Yesus menawar harapan, penyembuhan dan jalan keluar dari dosa. Jadi, bila ada suara-suara mengutuk dalam minda kita, ingat. Kita perlu ingat, suara itu bukan daripada Yesus. Tujuan Yesus adalah untuk memulih dan memberi harapan, bukan untuk menghukum. Namun, pengampunan bukanlah sentiasa soal perasaan. Kita mungkin tidak semerta-merta rasa dimaafkan. Pengampunan memerlukan iman dan kepercayaan dalam firman Tuhan. Efesus 1 ayat 7. Efesus 1 ayat 7 mengingatkan kita
Sebab di dalam Dia dan oleh darahnya kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Kepercayaan dalam firman Tuhan dan kuasa darah Kristus yang memberikan kita keyakinan pengampunan, tidak kira apa yang kita rasai pada masa itu. Ibrani 10:17 tertulis, dan aku, yaitu Tuhan, tidak lagi mengingat dosa-dosa dan kesalahan mereka. Tuhan Bapa memilih untuk melupakan dosa kita di saat semua itu diampuni, walaupun kita masih bergumul dengan rasa bersalah. Jadi, daripada kita cuba untuk memaafkan diri kita sendiri, sesuatu yang kita tidak boleh lakukan, kita mesti memilih untuk menerima pengampunan yang Yesus Kristus berikan melalui darahnya. Pengorbanan Yesus di kayu salib telah cukup dan sentiasa cukup untuk menutupi semua dosa kita, membersihkan kita dan membebaskan kita dari rasa bersalah. Para sahabat, jangan salah faham dengan kata-kata saya. Saya sama sekali tidak mengatakan yang kita bebas berbuat dosa dan senang-lenang sorry, maaf. Pemikiran di mana belas kasihan Tuhan mengizinkan kita berbuat dosa tidak benar. Itu salah. Paulus menjelaskan perkara ini dalam Roma 6 ayat 1 dan 2. Jika demikian, apakah yang hendak kita katakan? Bolehkah kita bertekun dalam dosa supaya semakin bertambah kasih kurnia itu? Ayat 2, sekali-kali tidak. Bukankah kita telah mati bagi dosa? Bagaimanakah kita masih dapat hidup di dalamnya? Keinsafan yang ikhlas bersama-sama dengan pengampunan membawa transformasi. Ketika hati kita sungguh-sungguh tersentuh oleh kasih Tuhan, kita ingin hidup dalam ketaatan dan tidak lagi berbuat dosa. Kita tidak ingin menyakiti Yesus yang mengasihi kita dengan dosa kita. Jadi, jika hari ini kamu bergelut untuk memaafkan diri sendiri, saya menggalakkan kamu untuk ubah fokus kamu. Pengampunan tidak datang dari dalam diri kamu. Ia datang dari Tuhan. Pilihlah untuk menerima pengampunan yang Kristus tawarkan melalui pengorbanannya. Jangan berpegang pada rasa bersalah yang sudah dibayar oleh Kristus dengan darahnya. Ingat, pengampunan berdasarkan pada janji Tuhan dan hasil pengorbanannya bukan pada perasaan kita. Percayalah pada firman Tuhan seperti yang Yesus katakan kepada wanita yang tertangkap basah berbuat zina. Aku pun tidak menghukum engkau. Pergilah dan jangan berbuat dosa lagi. Hari ini, terimalah pengampunan Tuhan dan berjalanlah dalam kebebasan yang datang dari kasih karunia-Nya. Jangan percaya pada pembohongan iblis. Yesus tidak pernah menghukum kamu. Tujuan Yesus adalah untuk mengangkat kamu, memulihkan kamu dan memberi kamu harapan. Saya memohon agar hari ini kamu meletakkan rasa bersalah itu di kayu kaki salib. Terimalah pengampunan Kristus sepenuhnya. Percaya pada darah yang cukup untuk membersihkan kamu seperti yang Yesus katakan dalam Yohanes 8:36. Yohanes 8:36. Jadi, apabila anak itu memerdekakan kamu, kamu pun benar-benar merdeka, benar-benar bebas. Apakah kamu mau menerima kebebasan itu hari ini? Akankah kamu memilih untuk berkata, Yesus, hari ini saya memilih untuk menyerahkan segalanya kepadamu. Rasa bersalah, rasa malu, saya letakkan di kaki salib.
Saya memilih untuk menerima dengan iman darah-Mu yang membersihkan untuk menghapus semua dosa saya dan mempersembahkan saya tanpa celah dengan sukacita yang besar. Sahabat, Tuhan sedia dan teringin memenuhi hidup kamu dengan damai, rahmat dan kasih yang lebih dalam kepadanya yang akan mendorong kehidupan yang agung dan iman yang setia. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak tentang bagaimana kamu boleh merasakan damai melalui perjalanan pribadi bersama Yesus, atau kamu ingin didoakan atau berbicara dengan seseorang, kami menanti Anda di WhatsApp atau email yang tertera di sini dan deskripsi di bawah. Tuhan memberkati.